pakhat pai leng mi pai lo. Na record copy pen hiah recording secretary Pu Zam Tin Khup kiangah Pu Ti le ka dia. Tua pen na record secretary Pu Ti le pen. Hinai ah sasite report om ahi pen lak hi hi a, sasite lau nan. Tua khit ciangin ah special number la siam tung sak ni lai. I thau som mai, lungdam huai mai. Masa ina, masa ina. Record pian ina Aizawl, Tonzang, Innkuan, zial masa le. A zong min pe, tam thei nong le pe man ina. Pai zia, zia mai ta vo. Aizawl panin ah ka lai-a pi pau, Pa Thang Khan Lian, Pi Thang Khan Lian hong pai thei lo ahih manin ah report hong pia mai ing a. Aizawl report. Hiah Champhai te in ah khua hoih takin a na bawl uh a, kician ka sa mahmah a, ahi thei zah in ah i form dungzui in ah report na pia ta ing ei. Khuamin Aizawl, inn phazah 25, mihing zah 116. Hih lai-ah pasal numei cih i-a in tu pen ka secretary pa un ah pia lo ahih manin ah hih pen report thiam in ah, kumpi nasem zah pen cian lian lo in ah, tu dong report dong pai to in ah. Ciang lai sim lai, BA, MA, medical le technical training cihte pawl zong ka secretary pa un ah pia lo ahih manin ah report dong pai to in ah. Ciangin ah Buansik Innkuan kipawlna a om hiam cih pen om in ah, pakhat ka hi uh a. Tu banah report kul dangah Aizawl pana hong pai palai nga ka pha uh a, report hi leh, report pia, BS Local President Aizawl Innkuan, Aizawl Buansik Innkuan. Lungdam ei. Ken zong Manipur Buansik Innkuan panin ah report tam lo ding a, ka report form pen tu zingsang a kipia panin ah, ahi zongin ah, a lem bangbang in ah kikaikhawm in ah, tua ciangin ah report kong gen ding a, a masa pen in ah i biak Pasian in, Pasian min tawh, Global Buansik Innkuan khawmpi zang dia hong pai khempeuh Pasian min ah masa hi. Tua ci kawmkawm in ah, tuni in ah ko mi hong kihel thei, Lamka panin ah hong pai, Manipur pan ah hong pai thei mi 24 ka pha uh a. Hehpih takin ah i omna ciat ah dingsak phot leng maw. 24 Lamka pan hong pai thei teng. Sak un la, numei giat le pasal 16 ahi hi. Tua lo in ah Manipur Lamka, a diakin ah Lamka ah makai kiseh in ah term 24 panin ah 27 tan kiseh in ah tua tengah vaipuate simkhiatna kong gen ding a. President in ah Pa B. Mung Kho Gin ahi a, Vice President in ah Gin Muan Thang, Secretary in ah Craig Buan Sing, Assistant Secretary in ah Hau Sian Muan, Finance in ah Lian Cin Zang, Treasurer in ah Go Lian Mang, Information Secretary in ah Hup Kian Mang, nihna Mang Lian Lal. Members ah, khatna Pastor Thang Ngaih Mung, nihna Doctor Kam Za Mung, thumna Pi Pau Mang, tua teng pen ko tu term sunga vaipuate ahi uh hi. Tua lo in ah Manipur Buansik Unit in ah, innkuan in ah, kimawk kikuak hi lo in ah, project, tua lakah tukum in ah project ding in ah seminar bang, ahih kei leh consultative bang, khangnote career guidance, ahih leh tua ciangin ah nek le tak zonna, nupi papite nek zonna, mabang, tua pen project a nei in ah, project a nei in ah sepsuah ding in ah om lel ahi. Tua lo in ah Manipur Guansing Innkuan in ah census kipaikhawm in sawt lo in ah booklet dan in kihawm ding ahi cih pen i zaksak, kong zaksak ding uh hi in cin. Tua ciangin ah membership fee bang zong a tuam in ah a na kidong in ah, kum khat a ding in ah 500 in lusia kikaikhawm zel. Tua ciangin ah tutung Global Guansing Innkuan khawmpi pai nading in ah Manipur panin ah hong pai thei tengteng a lamsap pen Manipur Guansing Innkuan in ah siksak. In tua ciangin ah tua lo in ah zong private kong a, private motor a hong pai thei zong om maw. Tua ciangin ah tukum a ding in ah Manipur Guansing Innkuan in ah tukum a ding in ah meeting nih vei bang a na kidei ta hi. Tua ciangin ah Manipur Guansing Unit in ah maban kalsuan gelna ding in ah Manipur a om Guansing behte hoih takin ah enkai in ah haksatna hi in ah nopna hi leh panpih gige ding in ah mansa in ah om hi cih pen kong zaksak thei hi in cin. Tua ciangin ah inn phazah pen approximate in ah ahi ding a, a hang in ah hih tengah kong gensa bangin ah census kikaikhawm lai in ah Manipur hong hih ciangin ah hong lian sim ahih manin ah, state khat sung ahih manin ah tuna kaihkhopna zong pai lel ahih manin ah approximate dan in ah inn 70 bang ding in ah kingaihsun a. Tua ciangin ah mihing zah pen 300 panin ah 400 kikal. Tua ciangin ah kumpi nasem bang zong mi 50 sangin tamzaw bang a kingaihsun ahi a. Tua ciangin ah laisimna ah Pasian hehpihna kidong in ah inn lusi bang ah graduate khat khat bang om ciat in ah kingaihsun a. Tua ciangin ah MA hi in ah medical lam ah hi leh zong, nurse hi in ah ahih kei leh bang hiam tuamtuam ah medical lam ah hong sepsak zong tampi om. Tuate a list tu le tu in ah i koih thei nai kei a. Tua ciangin ah technical hi in ah kipawlkhopna, Guansing kipawlkhopna zong om in ah Guansing Innkuan Manipur ci in ah kipawlkhawm hi ung cih pen report om kim a kong piak thei hi in teh. Report pia a min Lam Lian Thang hi in ah Guansing Innkuan member. Lungdam ei. Pai zel ko. Ka min pen Pi Zam Tin Khup a, ka sei ngam om hi ciang a ci pen i hel tangtang ahi a, a dang a lamdang thei lo. Min khat bek ahih manin, i report khawng pen den ciang i lai-ah ka deih khat om in ah, Guansing Innkuan kipawlna om hiam ci a om cih ciang a makaite gelhna om lo in ah, tu le tu a i theih leh a makaite zong den ciang a report dingte in ah, i gelhsukna, report kul dangte ah gelhsukna le a hoih le lawmsa in cih hong report pak ing ei. Komin Champhai, inn phazah 41, mihing zah 210. Hih pen dik ciahciah lo deuh thei ahi a. Na hang in ah hong pem khawng om in ah, tuate pen bangzah pha lianlian a cih kitel ciahciah lo ahih manin. Tua ciang kumpi nasem zah pen 11 in ah a kiciamteh a, laisiam zah ci a, BA, MA cihte khawng zong report khel ding lo hoih ahih manin i thai khat lam lo in ah report thei lo ahi a. Guansing Innkuan kipawlna a om hiam ci a pen a om a. Tua i program ah a nung lamah Champhai Guansing Innkuan cih a om a, tua lai-ah te makaite ahi hi, ci-in ah kizasak hi hang. Tua ciangin ah hih lai-ah inntek hih mah bang danin committee, tua Global Guansing khawmpi nak in ah zong committee bang tukum bek in ah zong li vei bang a kinei ta a, inn khempeuh papite paikhop zel ding cih bang danin ah vai kihawm a, hih ci bang danin ah kong zin tun dan uh a nuam kei ahi ta zongin ah, ko pen ka hih theih tawh a suah hi ung cih nong theihsak ding uh kong deih a. Hih lai-ah Guansing papi teng khempeuh committee zel in ah, zinte ahi zongin hong pai dingte ahi zong a nuam thei bang penpen ah hong koih ka sawm uh ahi a. Ahi zongin ah nuam na sak kei un leh no thu ahi a, ko bel a nuam thei bang pen a, zin hong do dan ka hi uh hi, ci, ko i phak tawh nong ringsak ding uh, kong lamen a, tua hong report tel hi ning in ah, tua ciangin nungkum lam in ah Champhai khua sungah Muansing innkuan kimuhkhopna hih mun mah khatvei ka kinei khin uh a, ko zong Champhai khua suak a hong suak, u le pate a piang a hong suak kikhol lo ahih manin ah mun tuam pan a a kaikhawm hi in ah a kithei kei lo vive ka hi uh a, tua ahih manin ah hih Muansing innkuan hong pian leh kimet theihna lianpi om in ah, a kithei ngei lote kithei, tua ci bang dan in ah, Champhai Muansing kipawlna ci in ah munte khawng kibawh in, misite khawng zong a si uh ciangin ah ngalna kipia in, lungdamte bang zong a om leh kilungdampih in, a hi thei hamtang leh ei behte pai hamtang ding ci in ah kizasak zel hi ung ci zong, report kuldamte ah ki-report hi hen la, mikhual hong tung thakthak khawng om in ah, hih lai-a te vaihawm dan in ah pen mikhual tengteng in a hi thei hamtang leh hih lai-ah, hiah inntek ah an nek khit ding ahi a, nitak an zong tua ni a pai tengteng a khuatual ah hong pai lote in zong nek khop ding, ruai thei ding ahi a, zingsang ciangin ah zong hih lai mun mah an nek ding ahi a, tua ci bang dan in ah i kizasak ahi hi. Tua a bang a kuldamte ahih leh, den ciangin a kizaksak zel dan om le hoih in te, hun hong sawt lei leh nuam lo ding a, lungdam e. Le tuni in ah Teizang pau in soi taktak tawh in ah, Buansing innkuan sungah Sesih Buansing ten report ka sei nga, i nuntaknate Pasian in hong ompih ahih manin, lungdam thu Pasian tawh ka puak a, ciang tuni a Buansing hih lai-a hong paite sempo pen a malmalin cibai kong buk se uh a, tua ahih manin Sesih Buansing innkuan tangin cibai hih lai-a hong pai teng sempo kong buk sa hi. Le report tu tawh in ah, Khuamin Sesih, Champhai District, inn fa zah, inn 28, mihing zah, pasal 72, numei 67, a vai-in a vekpi in 139, kumpi nasem zah pakua, laisiam zah BA 17, MA paruk, medical le technical lam ka om uh a, ciang Buansing innkuan kipawlkhopna pen a khat tawkin ka nei sese uh hi. Ciang report kuldang ah pen Zanglei nei pen inn 11 ka pha uh a, ciang tu bakah tua tungah hih lai-a hong pai pen pasal 10 ka pha uh a, numei pakhat ka pha uh hi. Tu bakah tua kum masa lama Sesih ah i neih dongin tam hong pai het uh a, tua manin Sesih pana in tin tua i secretary tena report hong pia in ah, Sesih pana vaihawm Champhai district ah, Champhai a kinga pen tun a zang se hi a, Pasian in i vaihawmte hong tangtungsak ahih manin Pasian tungah lungdam thu ka puak leh hi. Ei uh pen heli pan hi na, nungkum in ah, Leisanzo le Sesih ah mun nih ah Lavalin kibawl ahih manin ah takpi lungdam. A masang kong sei lo masak la, beh le phung pen mun tuam lam tuam ah in a suak ding mahmah ahih manin ah, tukum in ah a piang thu a kigelsa ahih ka tungtawnin lai hong kipia lo ahih manin ah, unau innkuan lai hong kha ahih manin kam kibaisa kha ahih manin ah, Suanzang, Suangpheizang cihte ka baisa uh, kam mah tawh kibaisa suak ahih manin ah, ka tung sei lo cih kiphawksak tawng. Tuate ko hi lei panin ah, tate hi lawm ah khualzin in an omna tungtawnin hong kibaisa ka hih manin ah, kamsang ka hih manin ah, a sei bangin ah, beh le phung in ah, kei uh nih hi lei panin ah, hong kilat suak ning cih pulak masa. Ciang ah, hei lei pen inn sawm sung pha un ah, kei uh kum sung khat in ah, innkuan an leh khawm cin ah pawi pen a bawl zel bua. Tu tungtawn ah biakna panin ah ko Buansing, ei innkuan Buansing sungah inn sawm sungah a pha na bua. Kawlpi lawkpi om nawn lo in ah, RC, Tuiphum, AD cih bangin ah, Seventh Day cih bangin ah, ka na om tek tak thu ah, kuamah kitelsiatna om bel lo in ah, zu a duhte, zu ne sak, zu nete in ah an kuang tuak liangin hehna kuaman bawl lo in ah, zu za ngeina mipi lungkimna tawh, tanglai pipute a masate in kalsuan bia in ah, zu nek kham hi lo in ah, kei uh pawi nakpi ka na bawl zel bua, tu tungtawn in ah, i ngeina tang ngeina na zong sa damdam den in ah, veng a pa bin et ta sa mahmah ci a thu, lungdamna pulak ung. Kum sung ciang vei khat ta kibawl hi in ah, tua lai ah, inn phazah 30 kipulak in, inn phazah pen 150 bang pha ung. Tuate pilna siamna lamah ei leh, Tamong BA lamah 15 bang hi in ah, MA ah nih hi in ah, medical lamah sawm bang hi in ah, hi bang dan in ah, dan na si ka tawp ciang in ah, pulak ung. Tuate dawm lo ci khat pulak pa nung in ah, Sesi le, Leisan Yo, pawi hawng ahi zong, Kawlpi ahi zong, Buansing, Buan Leitu, Buansing, Buan Beh a vei mahmah i pa, Dal Za Nang in ah, teek lamah le, kiang khuti nung zang in ah, a suka ka bah beh le phung mai in ah, a lungphang a pa, ka kum in ah January sang na hong se manin ah, lu lo, hong pulak in a hang in ah, beh hi mahmah khat. I gam sungah leitung bup ah i omna tek ah i khua sungah a om manin ah i beh pen khuaitu mahmah cih pen kimu ahih manin tukum in ah beh papi khat ko a na tan khawng in ah ahi zong in ah tu hang in ah tham hong pai sei lo cih hi zo i lo zo in ah kibang dan in ah thu le lai dan a thu dan a ai sei bang kipai hi cih le a cian khawng pian a bang mai lamah beh pawi a tu nang ko te na pai sei lo pai sei lo na makaite bel kicing lah tawh zong tawh tawh ci lai mah tawh kipaisak ngekngek leng thu cing hi. Beh mi cin na hi cin pulak ung lungdam. Pu Chairman, lungdam e. Buansing beh pai khawm khempeuhte, Mapar Buansing inn ah cibai hong koih hi. Kei ka min Nang Khua Cin ahi a, khuanote Nang Khua Cin hong ci uh. Mapar khua ah Buansing inn 19 ka pha uh a, mihing 77 a, laisiamna lamah BA pali hong om a. Hi ciang tu laitak Mapar khua inn 200 phial ah VCP Buansing ahi. Ciangin ah Pu Muan Sing a pi zawh ciang, kipawlkhawmna hoih tak bawl tawh ka sawm uh ahi a. Haksatna tuamtuam ahi zong, kihuh thei dan le ngaisiam ngaipil, lai pass ahi zong, lungdam tina ahi zong, thu tuamtuam pawlkhat zat to zel dan sawm in ah, ma ka la laitak uh ahi a. Tua ciangin ah, ka soi nop in ah, i report pen a form om lo in, Leisan Zo le Sesia kila in ah, a kisoi in ka ngai ka nei a. Report form ahi zong, ciang Buan Sing, minute sazian ahi zong, i makaite nong bawl hen, i thupukna in ka nei a. Tua ahih man tu bang report hong a om thei hiam ka na cih dotna om in ahi. Ciang, tung, khuapi lungdam huai sa in ah, lungdam hi. Leisan Zo innkuan zah 16. Mihing om zah pasal ah 70, numei ah 80. Kumpi nasem, kumpi nasem nong tam khol lo bangin ah, pasum pai, pakhat in private sangah a sem ahi. Ciang laisiam zah paluk, MA pakhat. Ciang medical ah panih in ah sem a, zah pakhat pen Dultang ah, Namlava na ko ciang Dultang ah sem in ah, a min zong i lut man a pai dam lo hang a, Dultang ah na zat uh leh ama kiang ah i sehsak hang bang leu te, ei sei ciangciang a mu a ni a man. Report. Mama ciang, Buan Sing innkuan kipawlna tia, kipawlna tuam tak a om a, committee kum khat in a kul dan in, a kul dan in a kisam zel a, innkuan vai, mualsuang phuna ahi zong, innkuan a tate, pasal zini ahi zong, tua bang a, a kisam khawm zel hi. Ci ciang, report kul lam kia pen kong bawl tuan a va. Kei zong, Leisan Zo a Buan Sing makai. Cia, chairman a Pu Hau Dal. Sina, makai Pu Hau Dal. Lim tam kai ten Pu Hau Dal, ti ten Pu Song pen. La kol len, sina len. Cia, Vice a Pu Ken Thang, ai pi pen, ai zong. Tua le tui. Mei a amau innkuan fai ah, mai tawh ngei le zang lo nei ei man, tui lam tawh kisai in ah, zung lam ah paisan pak tawh ngei. Tui lam paisan ah, secretary ah, Nang Tin Lian ei ah, amah zong pai zeu la, private sang in ah, sem ahi man principal in ah. Ciang Pu Ngo Dong. Assistant Secretary a Pu Ngo Dong ahi a, amah zong innkuan vai a hamsatna hangin ah pai sei lo. Sungkem ah Sam Nang report petu ex-VC hi a. Min zong, ka min lo zong Sam Nang ahi. Ka hun lai lo hia. Ka ci ding lai lo mawk lai. Bengpi lam kan kam ni. Keizang pan, Sinlei pan, Uitangzang pan ci khong dong. A miu mat ciam la kan ka ci la maw. Kei bel tena thu sau gen pen hi na thu kit sam ci ni. Ek bang lo hi na thu ni le ci khat maw. Ko pen Kawlpi, Kalaymyo Kawlpi ci-in ah, khawm in ah, tua innkuan uh pen bangzah, buansing in, Kawlpi buansing innkuan a kipawl pen tu laitak 240 kipawl in ah, a kipawl lo zong tam mahmah lai maw. In, Kawlte pawl le CU in ah ka pai laitak uh hi. Pawlkhatte a kul kei ci-in ah, dena beh vai ka gen a, kul kei a tua beh hong pawl piupiu le ci zong pawlkhat na om ai ciam a de. Tuate lakhau khia kai thei hi tuan lo cihte pawl hi. Mihing phazah pen tul val in ah a phazah lian kisim lo ka hih uh ciang maw, tel lo tul val maw. Numei le pasal zong cian lo. Kumpi nasem zah cih khawng zong pen ahi a khawm dan tu lungpat ciang khat kai ciang a, inn nusia bang kei le kithei lo. Inn ci dan pen lai takte, tam in teh ci mai ni maw. Inn 240 a pen pawlkhatte pen inn khat a kumpi nasem thum bang li bang a omna te min mah le, EBA, MAO cih khawng om ci ni. Buansing innkuan kipawlna a om hiam ci, om mah cihna a ding ei. Tua lai-ah ka gen sang nop in ah, ko Kawlpi buansing innkuan kipawlna pen, ka deih dan koici ka hi uh hiam cih leh, mi khat a sih leh inn khat tul khat ta kidong maw, kidong in ah tua khit tak ciang, teng nih tawh si kigal in ah, tua khit tak ciangin ah, tua si gal ding ah a pai, laizatpa maw, president maw, sumkem maw cih a pai leh, tua a paite, datsi man 10,000 pia cih khawng mah le, tua dan in ah zang uh. Tua khit ciangin ah, khua tuamtuam pan hong pai, dong tuak a om zenzen leh, kipawlna hong ko leh, ko vi hih theih zaina, a tawm a tam bel thu tuam ci ni maw, buh ding cih tua zong kipawlna panin ah, thukhensakna ka neihna khat uh hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih kipawlna thu laitakin ah, bulpi pen ah ka na neih uh in ah, pilna, den lai gengen mah bangin ah pilna a neite pahtawi ding, tua khit takteh bangmah nei lote zong ding cih leh, Kawlpi buansing innkuan in, inn mun khat Pasian hong hehpihna tawh, nungkum kha 10 na na lei zo ung in ah, tun inn khat lam nuam in, tua zong hong huh le cih bang hong kisa lo ding hi cih tua hong gen ning. Bang hang hiam cih leh ka ngimna uh ah, i behte khua tuamtuam pan hong pai ding in ah, sin hong tung ding ci ni, gentehna ko inn hong tung ding in ah, hong si dekdek ding nai ve ua ci khong tawh. Tua pen si zenzen le inn siam kilai ciang ahi zong in ah, a tua bang om loh nading in ah, tua inn mun ah inn khat lam ding tua lai-ah a mak va paisak ding tua lai-ah, a mi kem ding ci mai ni maw, piala pongsan khat koih ding, i lamdang le bang le piala cia, tua dan khat koih ding in ah, tuate na na kem ding ci dan tua khat ngimna nei ung cih tua zong hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, tu laitakin ah, Kawlpi buansing innkuan ka vai kipuak uh tu kum pan kipan in ah, makai dingin ah, president hong sepsak dingin ah, Pa Kang Suan Lung, a theina mu tam maw, li six two te maw, tua pa makaipi hi in ah, Vice President pen Pa Neng Lam Cin, tua ciang a lai-at pen kei hi in ah, lai-at uh dingin ah Reverend Hau Dong Thang maw, Sani sang a, Singapore ah sang siam hi a sem hi ei. Tua khit ciangin ah sumkem in ah Pa Dam Za Khual, tuate sum lai-at Pa Nang Sian Pau cih bang le, ko pen inn 240 pha ka hih man un ah, inn 13 cih bang, ama inn mun le mual tawh kizui in ah kikhen in ah, khawng 17 mah tawh tua kisuah in ah, khawng khat ah mi khat ta makai semsak in ah, misi a om le tua khawng 17 teng ken gen in ah, tuate amau khawng a misi teng, sorry, amau khawng a inn ah sum pat dong in ah, ko i teng nih tawh mah tawh makai lamte in ah misite sei ta ding cih tua teng kong gen thei hi. Ung ding in, gen nop tampi tak a omte sungah hong behlap bek ning in ah, hih a report lai ka lak hangin ah, ka khua zong vei tua khit tak ka vei na tuamtuam ci ziam hi. Saiken, Kawlpi khua gei ah Saiken a kici om tua lai zong i behte om tua khit tak ciang, ko kei ka pianna Lezang ah, ka khua zah inn 100 le inn 60 kipha in ah, buansing inn 100 pha maw, buansing inn 100 pha cih khawng hong gen nuam hi ngei. Ina tu laitakin ah khuatang thu zong ka kaihkhop laitak uh hi ci, le sang min tawh maw, tua gen nuam ing. Ina tua kong gen pen Kawlpi buan. Zing paina, report na zong a thu mu lian lo le, kigingna zong om tak kei ina, ahi zongin ah ka ding nuam a, u le nau sanggam, nu le pa, pi le pute tawh, hih banga Buansing Innkuan kikaihkhopna pen nakpi takin ah lungdamin hoih ka sa mahmah hi. Bek tham lo-in ah ko khua pen, thu tam ngen nawn kei ni in ah, inn a zah pen inn guk lian hi ung. Ko pen ka pu ka pa ngam pen ka pa ciangah Mulleng hi ka ngam uh maw. A thei zaw deuh na om uh leh ka pu pen a kitel zaw deuh ding a, Suh Za Thang hi, Suh Za Thang Mual cih zong na thei ta un, tuate unau te Singlei a om a tua tate hi ung ci-in ka sak ing. A mi pen, mi phazah pen 50 cing nai kei deuh ung ei. Tua hi in ah Kawlpi ah beh pawi lai zong ka kihel thei uh a, hih lamah pen thei kha lo mah hi ung. Tua tawh a nih veina hi a, laita pen thei kha lo le kihel thei lo hi ung. Lungdam mahmah hi, maban zom zel un ci-in ah zasak ing. Hih beh pawi vai ding a, President pa, pa la hak la ni na, bang in na. Kei zong ko pen hong kigen masa le. Tedim khuapi sunga mi na, Tedim kilu ding, kila ding cih a om ciangin ah, gal hong mata in ah, Pautang khuathak a, tu laitak gam laitak in ah, hia Paupaute pen Tonsim a om in ah, tuate a nang Sim kha nang i monu pen zong Tonsim a om in ah, ko tu laitak in mi nga piang kihel thei hi uh. Tua hi in ah, i pawi vai ding pen ka president te, Tedim a te ka vaikhak uh hi in ah, ahi zongin ah, Tedim te i theih kha mah bangin ah, van khawng kihem in ah, kiding lawm ahih manin ah, hih bangin ah pawi sim dingin ah kuaman hun hong pia zo lo, hong pia ngam lo suak ahih manin ah hong telsiam un cih tua hong kum nuam ing. Tua hi in ah ko beh sunga ka secretary pau pen tu laitak Aizawl lam in ah, tuni vai dang khat nei man a hong pai thei lo in ah, bang vai zongin nang zong committee na hih ciangin ah na kihel hamtang in hong cih ciangin ah kei hanciam a hong pai hi ing cih tua hong theisak ing. Hi in ah ko Tedim ah pen a inn lian pen a sem lian pen a kician in ah ko kem in ah kum 90 kim ka pa tu pen sawm ta. Inn kiam zel khang zel cih bang hi in ah Tedim ah Buansing te kipawlna pen kum thum te khat vei ta, leilung panin ah Sapaw lam hong dong, Gomual pan mual tuk Tedim tang lung ci in ah, minit in ah pawipi bawl in ah kum thum te khat vei. Tua pen i beh sunga i muan suan ahi Sia Do Suan Mung in ah a man lawp in ah hong hanciampih in ah a bei zong tampi hong pia ahih manin ah ama i om thei hun ding ci in ah, December kha ta in ah bawl hi hong ci tua. Tua lo kum sim kum sim in ah, inn khat pan inn khat ta Khuado neina inn khat pan khat ta kipaina an kuam uh khopna na nei thei zel ung. Tua banah tua bangin ah kum sim in ah an kuam uh khopna ka neih ni un ah, nidang in ah tan 10 ungte pahtawina, letsong piakna, laupi piakna, salpi piakna nei in tua kawmkal ah kum 70 tungsiah upate, pi le pute pahtawina kipia in tua bek tham lo in ah tua tu laitak hun a haksa a kha phadiakte phuhna piakna kinei in ah tua a sum a pai dingte pen ei beh i phung i sanggamte a nei lote mah i hong piakkhiat teng mah hawm khia kik hi ung cih tua hong theisak nuam ing. Tua ban panin ah, kum khat in khat vei ta sum kidong in ah inn khat ah 10,000 ta kidong in ah mi sihna nei leh, teng khat ta tawh sihkauna kinei hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua hi in ah hih kum thum khat vei pawipi ka bawl uh pen hih galkap a na lua kipan in ah kibawl thei lo in ah tu dong kihal in ah tua lo kum sim in ah inn khat pan khat ah an nekkhopna pen, thu kikupna pen a hanciam in na nei veve un cih tua hong zasak nuam ing. Tua hi in ah ka makaite uh pen hong kihel thei lo ahih manin ah ko hi tengah tuni in ah Simtang in hong pai, mi nga pha ung cih tua gen nuam ing, ka lungdam.